kemana? Itu di bawah naik. Halo. Apa? Mau kemana? Sini. Iya nanti. Ular. Kan yang paling banget bukan? Mau cari bengket rambut nggak, Bu? Tinggal gaya sama itu tinggal itu. Kita mah nggak ada kuda poni di mana ada ya? Eta kadikeun. Mana lihat? Lihat ayah, lihat. Wow, apa tuh? 8.000. Apa tuh? Ada pelangi, ada pelangi. Oh, ada pelangi, ada apa lagi? Itu keresek lah bawa. Masak ini dulu lah. Dari mana? Bisa boba. Bisa itu. Diam. Tuh. Jangan. Rusak tuh. Teh, tinggal dicabut. Itu kuda poni mah itu di ibu. Atuh kabeh nu kitu. Mana cicing? Kuda poni tah. Kalau Yesa mau kemana? Mau apa? Dadah. Dadah. Dadah Yesa. Om naik kan? Om naik. Yesa naik apa Yesa? Naik kereta api.
sapi.